Bono tiga mbatebie, omanyete ekero mogochia gotwara, nabo mokonyora ekembugu-mbugu kende kiabagosa. Bono ekero obwate riso rikong'u, ekembugu-mbugu gegotiga kiaeta, kiabachwa, gwakegosa, gwakebacha kiagenda. Tari naboigo? Bono ekembugu-mbugu kende kiarenge inse aria giachire. Ngechieti? Ngechieti? Omorwani one Tommy, nonya gokorera mama omino, kwagamba naende nkwagamba buya. Tochieti koreta riroroche eri igaa, okwagambera abanto b'obotoereru. Na omogaka omanga nere iga agambete nobotoereru, omogaka nyamweya iga agamba nobotoereru, nainche korwa igoro nomochie korwa namachoko otwagamba nobotoereru, ntorochi mekono eye. Nyasae ogogwanchera nang'irane. Ogambe nobotoereru, abanyaribayi ngochire abateremu, bagwanchire, aye naye ocha orabaebereri, obaebereri ng'a ora igo, ekero tokorwana esegi ende eng'ao. Mbuya mono. Tiga mbatebe bono ring'ana buna omogusii. Aria igoro amang'ana naro. Aria igoro gete kere ki? Amang'ana naro aroro. Ense eye yebekire ang'e. Mwaroche moisonde, maata aa, igo baye nkogamba amang'ana abo, buna bagochia konyigwa obogambi bwabo. Naintwe rora aaria Sikimu nao twarenge, buna togochia konyigwa obogambi bwaito. Na rero twatokire iga iga ase ebirori bi'omong'ina oyo iga, toreti bono korongeyia amang'ana asore elaini ime. Ntotareti fucha ende yonsi, ntotareti kende gionsi gekoreta emechando ase abanto nka nyomba, nigo totarete omorembe onywere ime. Inche natarire, naende natarire, na emiaka yane teri meke, nimanyete ase oboronge bore, nindoche ase obokora bore, na obokora obwo nabwo botagete koreterwa igaa bono. Onye mokobwatia obokora obwo, mwaeire. Musa kobwatia amang'ana nkobateebia, mwagwenire. Omonto orabagwenie, omwana ominto okorokwa Fred Matiang'i, nere nyoche, obwate eriso, oratenene buna bono egeka ekia abaga aiga, aratenene atebe ng'a yaya, amang'ana aya ngosareka are, tiga torongerie amang'ana. Onye titarenge iga iga, twatenena bokong'u, amo mokutano noera, anga noera buya. Bono gaki ebukungu giachire, naende mokee ribaga rinde, mana gokwana chieko igo. Mokoa gento ki? Mokoa ribaga rinde, ekiagera nomonto bw'omorembe inde, lakini mwane negento tokorigia igoro aria, otogete korigia nomorembe, yokobasorora. Igoro aria Central banchire, Meru banchire, Aria baoria chisemi konyora boira banchire, Coast banchire, nonya amato aa tobegete ime bakorire ki? Nomoika obosa botambe, na gochia Kakamega gochia Bogo gochia Kitale banchire. Bono inwe nkobaboria ande, mwanchire gose morancha? Mwanchire gose morancha? Mbenga banchire. Nontabete erorokane omorero, ng'a banyaribari, chanche, amariba, twabikeirie onde bwensi okoreta emechando y'efurugu igaa ase emekutano eye yonsi iga. Mwanchire boigo? Naboigo twancheranire, ekiagera togochia kobwatia aaria igoro korigia Geoffrey Okembo Matiang'i. Aba bande tiga bana koigwana igo ng'ora ng'ora ng'ora, ase baraikere Nyasae abasesenie. Ase baraikere Nyasae abarerete ki? Bono tiga mbae omorembe, omorembe o Nyasae otigare nainwe goika omoerio, mpaka twakorire esabari y'obong'ina eye, naende twakorire esabari eria egocha bosio ya 2027, omorembe bw'okoisana oichore imaa, Amen. ekiagera eki nakio ebiso ebiabatige buna omogaka. Amen.